croeso cynnes i chi gyd i'r sesiwn gyntaf hon yn ail gyfres Gofal yn Gwynllan. Pwrpas y fenter ydy ystyried sut mae'r Eglwys yng Nghymru wedi cyfrannu at ddatblygiad iaith a diwylliant Cymru dros y canrifoedd. Yn y gyfres gyntaf, edrychon ni'r ail ganrif ar 15. Ac yn yr ail gyfres hon, byddwn ni'n symud mlaen i'r cyfnod nesaf gan ddechrau gyda'r 19fed ganrif. Cofiwch wrth gwrs bod modd i chi ddal i fyny ar sesiynau sydd wedi digwydd eisoes ar wefan yr Eglwys yng Nghymru neu drwy chwilio am Gofal ein Gwynllan ar YouTube. Gewch chi hyd i'r sesiynau i gyd yn y Gymraeg gwreiddiol a fersiynau gyda'r Saesneg, sylwebau Saesneg wedi ychwanegu. Ond at heno, mae'n fraint i mi gael croesawu ein siaradwr cynta ni, wyneb adnabyddus iawn i ni fel Cristnogion yma yng Nghymru. Mae'r athro Densil yn dod yn reiddiol o Dreforys yng Nghwm Tawe. Cafodd ei addysg ym Mhrifysgol Bangor a Phrifysgol Rhydychen. Treuliodd cyfnod hir fel athro diwinyddiaeth ym Mangor ac yna symud fel athro diwinyddiaeth i Brifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn Llambed Pont Steffan. Erbyn hyn, mae'n athro emeritus ac hefyd yn gwasanaethu fel gweinidog ar gylch eglwysi bedyddiedig Gogledd Teifi. Dwi'n gwybod yn wir i ddweud mae Densil ydy un o'n arbenigwyr penna ni, os nad arbenigwr penna, y maes hanes yr eglwysi yma yng Nghymru. Ond nid yn unig yn edrych ar hanes crefydd, ond hefyd ar ddiwinyddiaeth systematig gyda diddordeb arbennig yn y diwynydd o'r Swistir Carl Barth. Mae wedi cyhoeddi'n helaeth ar grefydd a diwinyddiaeth yng Nghymru, yn ogystal ac ar Barth. Mae'r nifer o gyfrolau rhy fawr i'w restru yma heno, a bydd llawer ohonoch chi'n adnabyddus iawn gyda rai ohonyn nhw beth bynnag. Ond yn ddiweddar, mae wedi canolbwyntio ar hanes diwinyddiaeth Brotestanaidd yma yng Nghymru. Dwy gyfrol yn dwyn y teitl Theologia Cambrensis, yr un gyntaf wedi ymddangos yn 2018, Protestant Religion and Theology in Wales, From Reformation to Revival, 1588 to 1760, a mae newydd lansio'r ail gyfrol, The Long 19th Century, 1760 to 1900. Dwi'n hwnna wedi cael ei lansio'n ffurfiol yr wythnos diwetha. Felly, yr unig biti bod ni'n cyfarfod ar-lein yn hytrach na wyneb yn wyneb, dros dim modd i chi brynu copïau o'r gyfrol honno na cael Densil i lofnodi copïau ond yna ni, felly daw cyfle eto, ond sicr cyfle i chi gefnogi'ch siop lyfrau leol. Heno, mae'n mynd i roi anerchiad i ni ar Griffith Jones, Llanddowror a'r SPCK, ac yn ni'n edrych mlaen yn fawr iawn ar glywed yr hyn sydd gyda chi ddeud wrthon ni, Densil. Croeso cynnes iawn. Diolch yn fawr, Ainsley, a diolch yn fawr i bawb sydd wedi cefnogi y gyfres. Mae wedi bod yn gyfres gyfoethog mor belled, dwi'n gobeithio bydd y gyfres yma hefyd, y tymor yma cystal a'r tymor aeth heibio. Fodd bynnag, y teitl ymddiriedwyd i mi oedd hyn, Griffith Jones, Llanddowror a'r SPCK. A ni'n sôn am ofal ein Gwynllan, cyfraniad yr Eglwys yng Nghymru i iaith a diwylliant Cymru ac i'r Gymraeg yn arbennig. Pryn y gallwn ni hepgor trafod cyfraniad syfrdanol, yr un a alwodd yr athro Geraint Jenkins, Cymro mwyaf y 19fed ganrif ac un o gymaenaswyr pennaf ein cenedl. Ac eto, this starchy, introspective Anglican clergyman, an austere, peevish and humorless man, meddai Geraint, oedd the greatest Welshman of the 18th century and one of the chief benefactors of the Welsh nation. Ac wrth wneud hynny, a byddwn ni'n crybwyll pwysigrwydd y gymdeithas wirfoddol honno, yr SPCK, y gymdeithas teini gwybodaeth Gristnogol. A heb dresmasu ar diriogaeth Eryn yn y sgwrs a fydd yn dilyn gyfraniad Madam
Bridget Bevan yn ogystal. Ond canoli y byddwn ni ar fywyd a gwaith Griffith Jones ei hun. Gadewch i ni ddechrau felly trwy ofyn y cwestiwn pwy oedd Griffith Jones. A wedyn, Angharad, os gallech chi ddangos i ni y llun cyntaf, os gwelwch yn dda. Dyna fe, diolch yn fawr iawn. Wel, dyna'r llun mi oedd bobl am yn hir iawn yn tybied oedd Griffith Jones. Mae yna fwy o ansicrwydd erbyn hyn, ond gan mai dyna'r unig lun sydd gennym ni ni'n mynd i gadw gyda hwnnw am y tro. Pwy oedd Griffith Jones? Fe ganed yn y flwyddyn 1684 yn fab ieuengaf i John ap Griffith ac Eleanor i'w wraig. Oedd yn ffarmio pant yr efail Pen Boer, Gorllewin, Sir Gar. A'i addysgu yn ysgol ramadeg y Frenhines Elizabeth yng Nghaerfyrddin. Bugail ydoedd yn ôl y sôn pan gafodd droedigaeth. Ni wyddwn ni sut na phwy na beth oedd y cyfrwng. Troedigaeth a gweledigaeth ynghylch yr angen i genhadu ymhlith i gyd Gymru. A dweud y gwir, Angharad, gewch chi ddiffodd y llun am y tro a ddown ni nôl at yr ain nes ymlaen. Fodd bynnag, a fi ymlaen. He was called, meddai John Evans, Eglwys Gymyn, yn goeglyd. John Evans a ddeiau yn elyn pennaf iddo fe. Yn goeglyd, ac eto yn ddigon cywir, he was called to be a chosen vessel and a peculiar instrument for rescuing many souls that were now far gone on their way to that place of torment. Wel, fe hordeiniwyd gan George Bull, Esgob Dewi, ym mis Medi 1708 i garadaeth Pen-y-Bryn Ceredigion ac yna Talachar yn Sir Gar, cyn i benodi yn rheithor Llanddowror Abercywyn yn ymyl St Clair yn 1711. 5 mlynedd yn ddiweddarach, yn 1716, trwy nawdd i gymenaswr Sir John Phillips, Barwn Picton yn Sir Benfro, fe gwnaed yn vicar Llanddowror. Ac yna, yn y cornel bach hwnnw o dde orllewin i Sir Enedigol, y byddai'n aros ar hyd i oes. Ac o'r fan honno, y byddai'n gorchwilio'r dasg o droi Cymru yng ngeiriau yr Athro Wyn James yn un o genhedloedd mwyaf llythrennog y byd modern. Mi fyddai'n marw yn 77 oed ym mis Ebrill 1761. Wel, yr ail is-bennawd, beth am ei yrfa gynnar? Gyrfa gynnar Griffith Jones. Fe ddaeth i sylw yn gyntaf yng nghofnodion y Gymdeithas ar Teulu Gwybodaeth yr SPCK ym mis Hydref 1712, yn holi ynghylch y posibilrwydd o ymrestru ar gyfer y genhadaeth dramor. That there's a very worthy clergyman in Carmarthenshire whose name is Jones. Wel, mae'n siŵr gen I bod yna lawer o glerigwyr teilwng yn Sir Gar ar y pryd o'r enw Jones. Ond dyna beth mae'n ei ddweud. Whose name is Jones, that has lately discovered an inclination to go to Tranquebar, and for that end is desirous to acquaint himself with the Portuguese language, and would gladly receive a Portuguese grammar if it can be procured. Fe sefydlwyd y genhadaeth honno yn 1716 y genhadaeth Anglicanaidd gynharaf I gyd, yn Tranquebar ar arfordir Malabar yn ymyl Madras. Cenhadaeth oedd ynghlwm wrth yr East India Company. Ond trwy berswad eraill, Sir John Phillips yn bennaf gallwn dybio, fe darbwyllwyd I sianelu I egnïon I mewn i'r genhadaeth gartrefol.
a chanolbwyntio ar genhadu ymhlith I bobl ef ei hun. 'Tis not the belief of his unmeetness and insufficiency only which hinders him from resolving upon the mission to Malabar, but likewise the extremely miserable blindness of his own country. Yn ôl y cofnod am fis Tachwedd 1713, he has declined upon the prospect of doing more service in his native country than he can propose to do abroad. Mae werth meddwl yn dydi. Beth petai e wedi mynd? Byddai India ar ei ennill, byddai Cymru ar ei cholled, aros y gwnaeth. Mae'n amlwg nad esgus oedd hynny, oherwydd y dystiolaeth yw iddo fod yng nghanol y genhadaeth fwyaf effeithiol a welwyd yng Nghymru oddi ar y cyfnod Puritanaidd, cyfnod pregethwyr teithiol fel y Faswr Powell a Walter Craddock. Yn ôl un sylwebydd John Dalton, sgweier clog y Frân Llanddowror yn y mis bach 1713, when Mr. Jones is invited to preach anywhere, and also when he preaches in his own church, in which there does not belong as parishioners save 10 or 12 small families, it is to be admired what a numerous congregation he has to minister to, having generally about 500 or 600 auditors, nay, sometimes 1,000, a number not to be met with in Wales beside on the like occasion. It mostly consists of such who seem very desirous of being instructed in the plain and familiar dialect of their native tongue. The plain and familiar dialect of their native tongue. Mae'r cyfeiriad at y Gymraeg yn bwysig. It is certain, meddai Dalton, that Mr. Jones is one of the greatest masters of the Welsh tongue that ever Wales was blessed with, both in respect of fluency of speech and eminency in scriptural and Christian knowledge. Mai achub uneidiau oedd I brif gynsyrn, nid dibrys gan Griffith Jones oedd tras a mawredd a hynafiaeth y Gymraeg, a'i lle hithau oedd I mewn i'r drefn ddwyfol. Nid pawb oedd yn gwerthfawrogi y sêl eirias hon. Un o ddogfennau mwyaf cynhyrfus Cristnogaeth Gymreig ddechrau y 19fed ganrif yw Apologia Griffith Jones ger bron ei esgob, Adam Otley, yng Ngorffennaf 1715. Fe'i galwyd ger bron yr awdurdodau eglwysig am bregethu yn yr awyr agored. Pechod mawr yng ngolwg rhai oedd yn cofio chaos y rhyfeloedd cartrefol. Ac a welodd hyn yn fygythiad i'r drefn gyhoeddus o hyd. Ac am bregethu hefyd y tu hwnt I derfynau I blwyf I hun. Gwrandewch ar ei amddiffyniad. My solemn vows and promises at the time of my ordination, the love of God, the requests of the clergy, and the deplorable necessity of perishing multitudes move me with compassion and constrain me sometimes to preach abroad where desired, in order to endeavor the rescuing of some souls as firebrands out of the fire. Pentywynion yn cael ei hachub o'r tân. Yn ôl rheithor neu ficer Llandeilo Abercywyn fel yr oedd o hyd ar hynny o bryd, there are not a few to be met within every corner that are utter strangers to Christ and his gospel, knowing not the 10 commandments nor the Lord's Prayer. Yr rheswm am iddo fe genhadu oedd nid mwyn tresbasu yn ddiganiatad ar diriogaeth I gyd o ffeiriaid,
Ond mwyn cyflawni yr iddewyd a wnaeth wrth gael I ordeinio, sef teulu gair Duw ar led ymhlith y bobl. Nid nad oedd yn ferniadol o'i gyd o ffeiriaid. Bod llawer ohonyn nhw fel y cyfaddefodd yn ddynion duwiol a da, nid dyna oedd y gwir am bob un ohonynt. Mi oedd rhai meddai that do not understand our language, and consequently no better than barbarians, and no more edifying nor less odd than Welsh in England or Latin in France. Mi oedd yna eraill oedd yn hoffi pregethu, meddai, empty speculations, high and lofty or quaint phrases, scholastical or controversial divinity above the reach of ordinary capacity. Ac yna, meddai fe, roedd yr uchel eglwyswyr, plant yr hen fam, pleading with warmth for our Holy Mother, whilst our duty to the Heavenly Father is but coldly or hardly mentioned. Ac yn waith byth, rheini y fyddai'n traddodi a little sober morality, which a pagan philosopher would have preached much better without any intimation of repentance, regeneration, and the like. Ac yna, ergyd terfynol, it is much better to have the plague in the parish as the countenance of a profane profligate or a sensual epicure of a minister. Mae'n I feddwl am y Covid y dyddiau yma, mae'n sôn am ddyfodiad y pla. Byddai'n well cael y pla yn y plwyf na chael ficer anheilwng bydol a di ailenedig. I crave your lordship's favourable interpretation of this freedom I take. I have no pleasure to inveigh against any of my brethren, and it is not without some pains that I overcome flesh and blood to be thus sincerely plain. But it is the mere necessity of souls and my desire of their salvation, the prosperity of the church, and the flourishing of piety in this diocese, which forced me to this unmodesty, if some such hard name must be given it. Ni o'n ni am unrhyw apologia tebyg, ac arwydd o ddoethineb Adam Otley, ac o'i werthfawrogiad o ddiffiantrwydd ac angerdd, yr hwn a ddeiau maes o law yn ficer neu'n rheithor Llanddowror oedd na chafodd I gollfarnu am yr epistol pwerus hwn. Beth am ni symud ymlaen a sôn am genhadaeth Griffith Jones? Yn gyntaf I gyd, yr ysgolion cylchynol. Yr ysgolion cylchynol. Ychydig a wyddom yn uniongyrchol am genhadaeth Griffith Jones am y degawd nesaf. Ar wahân i'r ffaith iddo fe fod yn dderbynnydd cyson o feiblau Cymraeg trwy law yr SPCK, yw dosbarthu yn rhad ymhlith ei blwyfolion. Fe wyddom iddo fe briodi yn y mis bach 1720 a Margaret, chwaer Sir John Phillips, arwydd o'r ffaith y gallai rhywun o gefndir mwy cyffredin ymddyrchafu yn gymdeithasol trwy briodi I mewn I un o'r hen deuluoedd bonedd. A'r tro nesaf iddo fe ymddangos yng nghyfnodion yr SPCK yw ym mis Medi 1731, yn ceisio nawdd I sefydlu ysgol Gymraeg, y Welsh School, yn Llanddowror, mwyn dysgu'r tlodion I ddarllen. Ac o hynny ymlaen, cynyddodd y gwaith addysgol, gymaint felly nes i'r cofnod nodi erbyn 1737, fod cymaint o ysgolion wedi tarddu o'r un ysgol gychwynnol honno, fel nad oedd modd ei cyfundrefnu yn iawn.
I wybod mwy am dwf a datblygiad yr ysgolion cylchynol fel y deithbwyd i'w galw, mae'n rhaid troi at y Welsh piety. Ac yna yng Ngharad mae gennym ni lun hefyd o'r Welsh piety, a'r ail lun yn y slideshow, dyna hi. Y Welsh piety, sef adroddiad blynyddol Jones yw noddwyr, yn dechrau yn 1739, yn diolch iddyn nhw am eu cefnogaeth ac yn cyfleu newyddion am lwyddiant y gwaith. Mae'r llythyr cyntaf at Sir John Thorold o swydd Lincoln oedd yn dangos fel yr oedd yn rhaid iddo fe geisio nawdd o'r tu allan i Gymru yn ogystal ac o'r tu mewn, yn disgrifio sut y cychwynodd y fenter. Mi fydde Jones yn casglu ynghyd ei gymunwyr, lawer ohonynt yn bobl ddigon maen i hymgylchiadau, yn yr eglwys ar y prynhawn Sadwrn cyn y cymyn misol, mwyn ei hegwyddori yng nghatecism yr eglwys, a'i cael i gadw y cwestiynau a'r atebion ar ei cof. Mi fydde'n ofalus iawn, mi fydde'n sensitif iawn i beidio a chywilyddio neb yngwydd ei gilydd trwy ofyn cwestiynau rhy anodd. Ac y bydde'n gyfalu hefyd i rannu twrthau yn ei plith. Mae'n amlwg i'r bobl cael blas ar hyn, ar egwyddori yn ogystal â'r bara gobeithio, gymaint felly fel y cynyddodd y cyfarfodydd egwyddori yn ddirfawr, a hefyd y cynulleidfaoedd ar y siliau cymundeb. O'i holi a gwrando ar ei atebion, fe sylweddolodd yn fuan mwyn i'r canlyniadau fod yn fwy arhosol, mi fyddai angen i'r tlodion ddysgu darllen drostyn nhw eu hunain. Ac yn fuan iawn fe droes y cyfarfodydd egwyddori yn gyfarfodydd dysgu sut i ddarllen. A'r deunydd darllen yn ogystal â catecism yr eglwys oedd y Beibl. Yn fuan iawn fe ddaeth eraill i glywed am yr arfer hwn, a dod i Llanddowror i ymuno â'r plwyfolion. A'r galw wedyn ar yr un math o drefniad ddigwydd yn y plwyfi cyfagos. Ni allodd yntau gynnal y drefn hon ar ei ben ei hun, felly gyda chyniatad i gyd glerigwyr cymdogol, fe aeth ati i benodi athrawon, i hyfforddi a'i cyflogi. Teirpynt neu beder y flwyddyn oedd y cwbl y gallai gynnig iddyn nhw, i'w gynorthwyo yn y gwaith. Ac erbyn 1738, mi oedd 37 o ysgolion wedi eu cynnal, a 3 athro wedi eu cyflogi. Mi oedd yn ofalus iawn i beidio y chynnal ysgol heb gael ei wahodd gan y vicar lleol, ac yr oedd yn hwythau yn ôl pob tystiolaeth yn falch iawn i gael cymorth i gyfrannu addysg feiblaidd ac eglwysig ymhlith eu plwyfolion. Menter drwyadl eglwysig oedd hyn. Catecism yr eglwys oedd y maes llafur, gyda'r SPCK yn hael i chefnogaeth, yn cyfrannu beiblau a chopiau o'r sallwyr, sef llyfr y salmau. A Chymraeg, wrth gwrs, oedd unig gyfrwng y dysgu. Jones ei hun aluniodd i'r ymadeg cyntaf, sef y llawlyfr buddiol Cyngor Rhad yr Anllythrennog, 1737. Mi fydde pob un ysgol yn para am rhwng 8 a 10 wythnos, rhwng mis Medi a mis Mai, sef y misoedd mwyaf ysgafn o ran y flwyddyn amaethyddol, ac i'r sawl na allai fynychu yn ystod y dydd, mi fydde'r athrawon yn cynnal dosbarthiadau nos. Erbyn 1738, o blith y 2,500 o ddisgyblion oedd wedi ei addysgu yn siroedd Caerfyrddin, Ceredigion, Penfro a Brycheiniog, very few could say so much as the Lord's Prayer when they first came to school. And many of them could, in 6 or 8 weeks' time, not only read tolerably, but repeat by heart all the church catechism in their native Welsh language, and make pretty good answers to plain and familiar questions concerning all the necessary points of faith,
and practice in a system of divinity, which the masters are to instruct them in for some hours every day, about the time of morning and evening prayer. Mi oedd y gwaith yn mynd rhagddo, a chyda hyn y dechreuwyd gwireddu breuddwyd y diwygwyr Protestanaeth, yr esgobion Richard Davies, William Morgan ac eraill, nôl yn yr 11 ganrif ar 15 o droi Cymru yn genedl oedd wedi ei chynysgeiddi ar egwyddorion Protestanaeth, sola fides, sola gratia a sola scriptura. Erbyn y 40au, mi oedd yr ysgolion wedi lledu y tu hwnt i'r de ac i mewn i'r siroedd gogleddol. A mae'n gwbl amlwg o ddarllen y llythyrau cymeradwyol mynych ym mhob rhifin o'r Welsh piety i bod yn cael ei gwerthfawrogi yn ddiffiant ac yn gyffredinol. Erbyn hynny, mi oedd Jones wedi mynd ati i lunio i ddeunydd darllen ei hun. Yn gyntaf, gyfarwyddyd ynghylch sut i weddio yn bersonol ac mewn teuluoedd, sef yr alwad at orseffaint y gras, 1738, a'r hyfforddwr at orseffaint y gras, 1740, cyfrolau oedd yn hynod boblogaidd ymhlith y werin, ac a atgynhyrchwyd ar hyd y ddeunawfed ac i mewn i'r ganrif ddilynol. Ac yna, bum cyfrol yr hyfforddiad i wybodaeth iachusol, 1741 hyd at 1746, sef esboniad manwl ond eglur iawn o gynnwys y credo, y 10 orchymyn, gweddi'r arglwydd, y 2 sacrament o fedydd a swper yr arglwydd, ynghyd â holl fannau y ffydd Protestanaeth. Y llaw lyfrau hyn a ddeithant allan yn un llyfr cyfansawdd, y drych difynyddiaeth, neu hyfforddiad i wybodaeth iachusol, yn 1748, oedd y gyfrol ddiwynyddol Gymraeg fwyaf poblogaidd erioed hyd hynny. A mae'n gwbl angredadwy gen i, fel dwi wedi dweud, a phwysleisio mewn mwy nag un lle, nad yw haneswyr crefydd wedi talu nemor ddim sylw iddi hi o'r blaen. Gyda bod yr ysgolion yn cynyddu, mi oedd mwy a mwy o ddefnydd yn cael ei wneud o'r cyfrolau hyn. A phrif onid unig bwrpas y llawlyfrau oedd cyfarwyddo pobl ynghylch cynnwys yr ysgrythyrau a'i greiddio yn athrowieithol ac yn brofiadol yn y ffydd Gristnogol. O ran yr ysgolion cylchynol, erbyn 1761, mi oedd 3,395 ohonynt wedi eu cynnal mewn 1,600 o fannau trwy holl siroedd Cymru a'r henffordd Gymraeg, gydag amcangyfri o bron i 200,000 o ddisgyblion, gwir a gwragedd, oedolion a phlant wedi ei mynychu, sef rhwng treian a hanner, a mae'n syfrdanol pan ydych chi'n meddwl hyn, treian a hanner holl boblogaeth Cymru. A hynny heb gymorth ariannol nac ymarferol yr un esgob, na'r un uchel swyddog eglwysig Cymreig. Am y tro cyntaf yn hanes Cymru, meddai Geraint Jenkins, dyma niferoedd mawr o ffermwyr, crefftwyr, labrwyr, ynghyd â'i meibion a'i merched yn cael y cyfle i ddysgu darllen, a chreu, am y tro cyntaf erioed, werin ddarllengar. Illiterate peasantry oedd geiriau y greiddiol Geraint. Neu gan ailadrodd geiriau yr Athro Wyn James, un o genhedlaidd mwyaf llythrennog yn y byd modern. I ni wedi sôn am genhadaeth Griffith Jones, yr ysgolion cylchynol, a hyn i gloi, genhadaeth Griffith Jones, y ffydd ddiwygiedig. Y ffydd ddiwygiedig. Y pwyslais athrowieithol a ddaeth yn norm yn Eglwys Loegr erbyn diwedd yr ail ganrif ar 15 a dechrau'r 19fed ganrif oedd athrawiaeth y buchedd sanctaidd, holy living. Pwyslais trwy'r Brotestanaeth
ac yn bolemig wrth bybyddol, ond a oedd yn fwy Catholig, sacramentaidd ac uchel eglwysig na'r hen Biwritaniaeth eglwysig, Puritaniaeth y Vicar Pritchard, gyda'r sanctaidd yn ymdoddi megis I mewn i'r gysyniad o gyfiawnhad trwy ffydd. Fel Vicar Llanymddyfri 3/4 canrif ynghynt, diwygiedig. Puritanaidd gymedrol yw'r term sydd yn cael ei ddefnyddio gan haneswyr. Ennill hen gonsensws Eglwys Loegr cyn cyfnod yr archesgob Lord. Dyna oedd Griffith Jones. Fe ddaw hyn yn gwbl amlwg yn ei ohebiaeth hirfaeth a didostir o athroieithol a Madam Bridget Bevan. A mae gyda ni lun yng Ngharad, trydydd llun o Madam Bevan, a poor man's Countess of Huntingdon, fel y dywedodd Glanmor Williams yn ysmala unwaith. Dyna hi, dwi ddim yn edrych yn poor man's dim byd I fi yn y fan yna, dweud y gwir, ond dyna hi, a poor man's Countess of Huntingdon. I brif noddwr wedi marw Sir John Phillips yn 1737. Etholedigaeth, sofraniaeth Duw yn yr arfaeth, yr enedigaeth newydd, cyfiawnhad trwy ffydd yn unig, byw'r bywyd sanctaidd, nid fel paratoad at droedigaeth, ond yn ganlyniad I droedigaeth, a ffydd bersonol yn y galon, dyna'r themau cyson. Nid oes dim cysur i'w chael, meddai, ond trwy geisio gwir ddiwioldeb fel y mae yn Iesu. Ni wyddom beth oedd I ffynonellau, ond mae'n amlwg iddo drwytho ei hun yn newynyddiaeth y diwygwyr Protestanaidd a Puritaniaid eglwysig yr ail ganrif ar 15. Erbyn hyn mi oedd y diwygiad Efengylaidd wedi dechrau, a chenhadaeth Hywel Harris a Daniel Rowland yn dechrau dwy'n ffrwyth. Ond gochelgar iawn oedd Griffith Jones yn ei ymwneud â'r penboethiaid ifanc. Our new itinerant preachers are exceedingly erroneous, harsh, conceited and disorderly, meddai wrth Madam Bevan, ym mis Ebrill 1741, and have, as I am informed, no appearance of that soberness and humility that becomes true godliness. Pan glywodd fod George Whitfield, yr Efengylydd Saesnig, am ymweld â Llanddowror, mi oedd e'n amheus iawn. I hope Mr. Whitfield is not a false minister, nor, so far as I know, are his doctrines false, but the absurdities and errors of several of his followers and his misconduct can't be approved by judicious Christians. I wish these people had such a modest opinion of themselves as to consider a little more about the way they observe the better sort of other persons shy of entering into their scheme. Mae gen I ryw baragraff arall dwi'n mynd I hepgor hwnnw achos mae'r amser yn mynd a dwi eisiau cloi trwy ddweud hyn. Erbyn hynny, sef yw y 50au, mewn i'r 60au, erbyn hynny, mi oedd oes air yr SPCK yn Lloegr fel yng Nghymru yn machlud. Ond tra byddai Griffith Jones yn fyw, a thra parhaodd Madam Bevan, a fyddai'n marw yn 1779, 19 mlynedd ar ôl y dyn mawr ei hun, tra y byddai hi yno I noddi yr ysgolion, mi fyddai I genhadaeth ef yn parhau. Mi oedd yn genhadaeth oedd yn cyffwrdd nid dim ond ag eglwyswyr, ond hefyd ag ymneilltuwyr. A chan I chi fod mor eangfrydig a gwahodd ymneilltiwr i'ch cyfarch I heno, mae'n werth clywed I gloi gymeradwyaeth Edmund Jones, yr hen broffwyd o Bontepŵl, a peth o gosa oedd gan yr ymneilltiwyr at archesgob. Among the clergy, meddai yr hen broffwyd, is the famous Griffith Jones, one of the most excellent preachers in Great Britain, for piety, good sense, diligence,
moderation, zeal, a mighty utterance, the like whereof I never heard before. A gyda'r geiriau hynny gallwn ni gloi, dwi'n credu. Wel, diolch o galon i chi, Densil. Bydd cyfle ni ddiolch i chi'n ffurfiol ar ddiwedd y sesiwn, ond mae wedi bod yn ddechrau rhagorol iawn, dwi'n credu, i'r ail gyfres hon. Felly diolch o galon i chi am hynny. A un sylw oedd wedi neidio yn meddwl gyda fi oedd mewn oes lythrennog iawn o ran gallu pobl i ddarllen, i ni'n gweld ar yr un pryd llythrennedd Beibledd, ac yn sicr llythrennedd o ran dealltwriaeth o catechism yn isel iawn. A mae'n ddiddorol. Dwi'n credu mae hwnna'n rhoi cyd-destun falle i gwestiwn sydd wedi dod i fewn o ran hyn. Os fyse Griffith Jones yn fyw heddi, pa fath o brosiect bydde fe'n ei gychwyn? Beth bydde fe'n neud? Bydd angen cael ysgolion cylchynol eto? Wel, a ddysgu yn fe, catecheisio. Gwybodaeth feiblaidd de. Gwybodaeth de. Chymod, fel ych chi'n gweud, Ainsley, mae'n ironic, mae'n paradox de. I ni'n hollol lythrennog erbyn hyn yn wahanol, ond chymod, i ni'n anllythrennog, yn gwbl anllythrennog o ran cynnwys y ffydd Cristnogol. Mae bobl a lluog yn gallu rhywun pethau mwyaf twp. Chymod, bydde plentyn ddim yn ei ddweud hyd yn oed yn dyddiau ni pan o'n i'n mynd i'r ysgol Sul byddwn ni ddim yn ei wneud. Chi'n cael pobl fawr yn dangos y math dwpdre erbyn hyn, ynddo fe? Chymod, sut mae gwneud i dwi ddim yn gwybod de, ond y genhadaeth fawr iddo fe oedd greiddio bobl yn y ffydd mwyn deall y ffydd a rhaid deall y Beibl, a ffordd orau i deall y Beibl o defnyddio'r catechism, chymod, y strwythur o gwmpas cynnwys y Beibl, a chael hynny ar gof a chadw a dysgu pobl i ddarllen. Felly am hwn i dysgu bobl i beidio bod yn anllythrennog fydde'r her o hyd. Ie, dwi'n siŵr, allai fod mor ewn a ddweud, falle bod hwnna'n wir am y gymdeithas ehangach, ond hefyd yn wir am yr eglwysu hunain. Achos falle bod yn dealltwriaeth ni o'r sgrythyr a i ni fel eglwyswyr o'r catechism llawer yn is nag y dyle fe fod erbyn hyn. Felly mae yna waith cenhadol drwy addysg o fewn yr eglwysu, o fewn yr Eglwys yng Nghymru, a tu hwnt hefyd. Felly mae hynny'n sylw teg iawn. A ni wedi mwynhau'r sesiwn gyntaf gyda Densil. Ni'n symud mlaen nawr i Dr Eryn White. Mae Eryn yn ddarllenydd yn hanes Cymru ym Mhrifysgol Aberystwyth, a mae'n canolbwyntio ar y cyfnod modern cynnar, gyda diddordeb arbennig mewn crefydd, diwylliant a chymdeithas, felly mae'n berffaith ar gyfer y gyfres hon. Mae wedi cyhoeddi'n helaeth ar Gymru'r 19eg ganrif yn enwedig, ond wedi bwrw golwg fwy eang ac arweddau o'r diwylliant print yng Nghymru ac anghydffurfiaeth gynnar. Felly dwi'n gwybod sut byddai'n cytuno gyda sylwadau Griffith Jones ar y efengylwyr cynnar. Mae wedi talu sylw'n gyson i effaith addysg a chrefydd ar ferched, a mae'n wych bod ni'n medru bod gyda ni heno oherwydd dyna'n sylw ni. Edrych ar gyfraniad arbennig y chwiorydd yn yr Eglwys Anglicanaidd yn y 19fed ganrif. A pan o'n i'n trefnu'r gyfres hon, dan gyfarwyddyd yr Athro James, oedden ni, dwi'n credu'n ymwybodol iawn bod ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ddynion yn bennaf. Felly mae'n wych iawn bod ni'n cael cyfle heno i edrych ar gyfraniad eang a phwysig iawn, menywod yr Eglwys Anglicanaidd. Ni wrth yn bodd bod chi gyda ni heno Eryn, a dwi'n edrych mlaen fawr i glywed yr hyn sydd gyda chi weid. Felly, croeso cynnes i chi. Diolch yn fawr, Ainsley. Dyna ni ymddiheuro, dwi ddim wedi gallu mynychu y gyfres yma cyn hyn oherwydd mae'r amseru wedi bod yn amhosib, ond mae nos Fercher ychydig yn fwy addawol, felly dwi'n gobeithio gallu dala lan o hyn allan.
wedi bod yn gyfres ddiddorol iawn. Dwi wedi dilyn rhywfaint ar YouTube. Da iawn. I ni'n troi felly edrych ar Cyfraniad y Chwiorydd. Nawr, dwi'n amau mod i wedi dangos rhywfaint o ddylanwad magwraeth angydffurfiol wrth gyfeirio at chwiorydd yn y teitl. Roedd cerdd Menna Elfyn, wnaeth y gwragedd aros ar ôl yng nghefn yn meddwl i, mae rai fi weid, a mae'r gwragedd yna, wrth gwrs, yn fwy cydnaws â iaith a straeon y Beibl yn Gymraeg. Ond y cost y fi o'n plentyndod yw'r ymadrodd a wnaeth y chwiorydd aros ar ôl. Ac oedd hynny bob amser yn golygu bod yna te yn y festri a bod angen penderfynu pwy oedd yn dod ar picau bach a pwy oedd yn dod ar pancos. A dyna mewn ffordd, wrth gwrs, yw'r neges i gan Menna Elfyn yn y gerdd, a falle bod chi'n gyfarwydd ar gerdd yn sôn am menywod y mywyd capeli ac eglwysi Cymru ar ôl y biom, yn dal i aros, a gweini, a gwenu, a bod yn fyd, boed hi'n 2000 o flynyddoedd neu boed hi'n 2. Nawr, nid pob gwraig oedd yn hollol fyd, ond yn sicr tueddai rôl menywod i fod yn gyfyng, ac yn aml yn ymwneud â threfniadau ymarferol o ran darparu bwyd a chroeso, traddodiad sy'n gwneud olrhain hanes cysylltiad menywod a'r eglwys yn heriol i'r hanesydd a dweud y lleia. Y gwir yw fod hi'n anodd i ddod o hyd i dystiolaeth am y gweddau a chredoau pobl gyffredin yn gyffredinol, ond mae hynny'n arbennig o wir am fenywod. Mae enwau Sawl, Mary, Anne, Elizabeth, Catrin a Sarah yn ymddangos yng nghyfrestru plwyf y cyfnod hwn, wrth iddy'n ddod i'r eglwys i gael ei bedyddio a'i claddu. Ond mae hanes eu perthynas ar eglwys yn y cyfnod rhwng y ddwy ddefod yna yn fynych yn ddirgelwch llwyr i ni. A dwi'n treulio cryn dipyn o'n amser mewn gwirionedd oedd yn treulio chwilio i hanes pobl yn y cyfnod yna rhwng, wrth gwrs, bedyddio a chladdu. Ac yn anochel, mae yna fwy o dystiolaeth am fenywod oedd yn perthyn i ryngoedd mwyaf blaenllaw cymdeithas, nag oes na ar gyfer rheini sy'n chydig yn fwy dystadl. Nawr fe gafodd perthynas menywod bonheddig a'r eglwys yn y cyfnod rhwng 1536 a 1730 i trafod rhyw 20 mlynedd yn ôl yn erthygl gan y ddiweddar John Gwynfor Jones. A'r erthygl yna'n dangos sut oedd y cartre yn ganolfan i'w gweithgarwch, gyda disgwyl iddyn nhw gefnogi gwir a dangos dywioldeb ar yr aelwyd. Ond mi fydde nifer o fenywod bonheddig yn medru fforddio cyfrannu'n ariannol, ac felly'n ymddangos yn fwy amlwg mewn cyfnodion hanesyddol o ganlyniad. Mae'n haws olrhain rhywfaint o'i hanes nhw. Hyd yn oed wedyn, mae'n anodd iawn wrth gwrs i ddehongli pethau fel cymhellion a meddylfryd y tu ôl i'r cyfraniadau hyn. A oedd cyfrannu at gynnal ysgol yn arwydd o awydd i ledu gwybodaeth Cristnogol a gwneud lles yn y byd, neu efallai'n ymdeimlad o ddyletswydd ymhlith y rheini oedd mewn sefyllfa freintiedig, neu'n arwydd o dyngarwch a balchder yn y plwyf lleol a awydd i helpu'r gymuned leol. Roedd seremonïau bedyddio, priodi a chladdu yn clymu plwyfolion wrth yr eglwys leol wedi'r cyfan. Byddai'r eglwys honno'n fan gyhoeddus ar gyfer y gymdeithas yn lleol, yn ganolfan ar gyfer hwyl a digwyl mabsant, ac yn fan i gofio anwyliad oedd yn gorwedd yn y fynwent. Mae'n bosib felly fod gwead cymleth o deimladau'n ennyn teimgarwch tuag at eglwys y plwyf. Ond beth bynnag oedd y cymhellion, gwelid cryn dipyn o weithgarwch elusennol ar ddechrau'r 19eg ganrif, oedd fel petai'n perthyn i'r dylanwad pietistaidd o geisio mynegu ffydd trwy wneud lles ymarferol yn y gymdeithas, drwy sefydlu ysgolion a chartrefi blant am ddifad er enghraifft, neu hybu gweithgarwch gyhoeddi llyfrau diwiol. Bydde menywod oedd ychydig yn fwy cefnog yn ymddangos yn reoledd er enghraifft yn restrau tanysgrifwyr rhai o lyfrau'r cyfnod, a nifer o reini wrth gwrs a neges grefyddol a llawer yn dwyn rhyw fath o gysylltiad â gweithgarwch yr eglwys. Awgrymau Geraint Jenkins, mae llyfrau defosiynol ymarferol yn cynnwys gweddiau a chyfarwyddiadau ar gyfer defosiwn teuluol
oedd yn cael ei ffafrio gan fenywod. Roedd 10% o'r tanysgrifwyr i defosiynau priod 1730 yn fenywod enghraifft, a 7% o danysgrifwyr holl ddyletswydd dyn yn 1718. Nawr mae'r canrannau yna yn parhau'n isel, ond yn sicr yn fwy nag ar gyfer llyfrau'r cyfnod yn gyffredinol, lle mae'n ymddangos fod yna rhywbeth yn denu rai o'r menywod hyn i danysgrifio i ryw fath o lyfr oedd yn cynnig patrwm o gynnal defosiwn ar yr aelwyd fel petai. Ac yn ogystal â'r tanysgrifwyr hyn, roedd rai menywod cyfoethog yn hapus i dalu costau cyhoeddi rai cyfrolau a byddai o fydd i bobl Cymru. Roedd Margaret Vaughan Llwydiarth er enghraifft wedi talu holl gost gyhoeddi cyfrol Edward Morris, yr Ribyddiwr Cristnogol, yn 1689. Nawr, fel ni wedi clywed yng Nghymru, yr SPCK oedd y mudiad mwyaf amlwg yn y maes hwn, ac yn gymdeithas a chysylltiad cryf gyda'r Eglwys Anglicanaidd. Nawr, o ran cyfraniad penodol menywod i'r SPCK, mae rhaid dweud mae gwragedd, gweddwon a merched aelodau'r SPCK a byddai fel arfer ar ryw fath o gysylltiad ar gymdeithas. Fel arfer oedd gyda nhw rhyw fath o link rwyddolen trwy perthnasau gwrywedd. Fe casglodd Bridget Bevan er enghraifft 14 punt, tair swllt a 6 cheiniog ymhlith i ffrindiau nôl y 1735 a throsglwyddo'r swm i'r gymdeithas trwy law i gŵr Arthur Bevan. A mi oedd na ryw fath o arferion a disgwyliadau o fewn cymdeithas yn reoli gweithgarwch gwragedd priod felly. Y disgwyl oedd iddynt fod yn wylaidd ac yn ddwyn mewn ffordd a fydde'n cynyddu parch tuag at ei gwir yn hytrach na mynnu rôl mwy annibynnol. Ac o ganlyniad, mae'n anodd dweud i ba raddau roedd cefnogi'r SPCK yn ddewis unigol i'r menywod hyn, neu'n rhyw fath o fusnes teuluol bron. Roedd Sir John Phillips, wrth gwrs, Castell Picton yn un o gewri yr SPCK yng Nghymru, a mi ysgrifennodd at yr SPCK mewn llythyr yn gresynu fod gwragedd bynheddig yn gwastraffu amser ar frodwaith yn hytrach na gwaith gwynio mwy ymarferol ar gyfer y tlodion, megis paratoi capiau, ffedogau a chrysau. Gan ychwanegu fod yn falch iawn i fod wedi sicrhau bod ei ferch ei hun yn cadw'n brysur bob dydd yn darparu ar gyfer plant tlawd. Nawr, does dim unrhyw sôn fan hyn beth oedd barn Miss Phillips ei hun, a oedd hi'n hapus i wneud y cyfraniad o'r fath, neu oedd hi'n treulio ei dyddiau yn awchu am les a ffrils a blodau sidan rhyw fath o frodwaith mwy creadigol. Nawr, fel Miss Phillips Castell Picton, roedd Bridget Vaughan, fel roedd hi cyn priodi, yn ferch un o brif gefnogwyr yr SPCK. Ond mae mwy o dystiolaeth yn ei achos hi, i farnu fod hwn yn rhyw fath o ddewis personol o ran roi amser a nawdd i fudiadau tebyg. Fel merch hi John Vaughan Derllys, roedd hi wedi cael ei meithrin yn y traddodiad hwnnw o gefnogi addysg mwyn gwella gwybodaeth grefyddol pobl Cymru. Ond dim ond a hithen weddw y byddai'n gweithredu'n fwy uniongyrchol, yn hytrach nag yn sgil ei thad a'i gŵr. Fe ath ymlaen, wrth gwrs, fel ni wedi clywed, i gefnogi a chydweithio gyda Griffith Jones, gan gadw'r fenter i fynd am 19 mlynedd ar ôl iddo yntau farw. Nawr, dwi ddim eisiau mynd dros yr un tir a Densil gormod, ni wedi clywed bod o leia 200,000 o ddisgyblion wedi bod yn yr ysgolion cylchynol erbyn marwolaeth Griffith Jones yn 1761. A hynny yn iaith gyntaf y disgyblion, sef y Gymraeg yn y ran fwyaf o'r ardaloedd. Roedd yr ysgolion cylchynol yn fudiad arloesol, heb gefnogaeth gwladwriaeth nac eglwys, ac yn dibynnu'n llwyr ar fudiadau elusennol fel yr SPCK am feiblau rad, ynghyd â chyfraniadau ariannol gan unigolion hael. Y cynlyniad oedd creu cenhedlaeth o Gymru llythrennog, ac fe welwyd cynnydd yn y gynulleidfa ar gyfer llyfrau print o'r herwydd. A hynny tua'r un adeg ac roedd y diwydiant print yn magu nerth yng Nghymru am y tro cyntaf, wedi sefydlu'r wasg gyntaf swyddogol ar dir Cymru yn Adpar ym 1718. Mae'n gyfnod allweddol bwysig, gyda'r datblygiadau hyn o ran darllen ac argraffu yn cael effaith hir dymor ar gymdeithas a diwylliant Cymru.
Felly mae'n syndod nad oes yna fwy o sylw yn cael ei roi i'r cyfnod ac i Griffith Jones. Dwi'n synnu bob blwyddyn yn dysgu myfyrwyr y blwyddyn gynta yn y brifysgol sydd erioed wedi clywed am enw Griffith Jones. Maen nhw wedi dysgu popeth am Hitler, ond maen nhw'n gwybod dim am Griffith Jones. Ac wrth gwrs, os nad yw Griffith Jones yn cael sylw dyledus, mae'n anochel bron bod hyn o'r llai o sylw yn cael ei roi i Bridget Bevan. Yn aml iawn, mae'n cael rhyw fath o frawddeg ar ddiwedd hanes Griffith Jones yn dweud ei bod hi wedi cario ymlaen i gynnal yr ysgolion ar ôl ei farwolaeth tan iddi hithe farw ym 1779. A dwi'n euog o wneud hyn yn hunan, yn aml iawn dwi'n rhoi rhyw pwt amdani ddi ar ddiwedd y drafodaeth ar Griffith Jones. Ond wrth gwrs, i ni'n sôn am 19 mlynedd o gynllunio ariannu a threfnu mudiad ar lefel genedlaethol, yn wirfoddol a di-dal. Felly nid peth bychan. Ac i raddau, wrth gwrs, fe ellir deall pam bod llai o sôn amdani. Mae Densil wedi cyfeirio at nifer y ffynonellau sydd gyda ni sy'n rhoi syniad i ni o gymhellion Griffith Jones, y trafodaeth ynglyn â dibenion yr ysgolion, beth oedd yn ceisio cyflawni. Dyw'r tystiolaeth fanwl yna ddim gyda ni o ran Bridget Bevan. Ac mae'n debyg hefyd fod na rhywfaint fwy o ysgolion cyfrwng Saesneg yn ystod y cyfnod diweddar o dan ei goruchwyliaeth hi. A falle oherwydd bod cynifer o ysgolion wedi cynnal yn y mannau mwy Cymraeg i iaith ynghynt, a bod falle mwy o alw wedyn mewn mannau eraill erbyn y 1760au a'r 1770au. Ond hefyd efallai bod hynny yn awgrymu pwyslais ychydig yn wahanol i'r hyn oedd gan Griffith Jones ar gynnal yr iaith Gymraeg. Nawr, fe briododd Bridget Bevan wrth gwrs ag Arthur Bevan, a oedd yn aelod seneddol dros Gaerfyrddin rhwng 1727 a 1741. Nes iddo fe golli sedd i'r Tory Sir John Phillips Castell Picton. Ac mae'n debyg bod Bridget Bevan yn wraig ddelfrydol i aelod seneddol, oherwydd roedd hi fel petai'n llwyddo i swyno pawb oedd yn ei cyfarfod â hi. Fe gafodd Hywel Harris i gyfareddu ganddi y tro cyntaf iddyn nhw gyfarfod ym 1736, gan adrodd mewn llythyr i'w frawd. I think she is the finest lady I ever saw in all respects. It was a taste of heaven to be with her. Ac ar ôl marw Arthur Bevan ym 1742, roedd hi'n wraig weddw heb blant, ac mewn sefyllfa debyg, bydde ymroi i weithgarwch elusennol yn ymddangos yn ddewis derbyniol yng ngolwg cymdeithas. Ond wrth gwrs, oedd yna fwy na hynny i'r ymroddiad yma gan Bridget Bevan. Nid rhyw diddordeb arwynebol oedd hyn. Mi oedd hi'n cymryd diddordeb byw, ac fel i ni wedi clywed wrth gwrs, oedd yr ohebiaeth yma rhyngddi hi a Griffith Jones yn trafod diwinyddiaeth yn fanwl iawn. Felly roedd hi'n rhywun oedd ag ymroddiad amlwg i geisio gwella safonau addysg a gwybodaeth grefyddol. Bu farw ar yr ail ar 15 o Ragfyr 1779 a'i chladdu yn Eglwys Llanddowror yr un man â Griffith Jones. Fe gydawodd 10,000 o bunnau yn ei hewyllus mwyn sicrhau y bydde yna sylfaen gadarn yn ariannol ar gyfer parhad yr ysgolion. O fe nath rai o'i pherthnasau gwestiynu'r rodd a mynd ar achos i Lys y Siawnsri yn Llundain, a bu'r achos yn llechu yn y llys yna tan 1854 ar ysgolion yn edwyno yn y cyfamser. Ond fe dyfodd y cyfalaf yn aruthrol, a fe gafwyd rhyw fath o ail wynt wedyn pan sefydlwyd elusen Madam Bevan i gynnal ysgolion, a mae'r elusen yna'n parhau o dan adain yr Eglwys yng Nghymru hyd heddi. Nawr, sym dwywaith mae Bridget Bevan yw'r enwoca o fenywod oedd ynghlwm ag addysg a llythrennedd yn y 19af ganrif, ond nid hi oedd yr unig un. Fe nodwyd bod ysgol gylchynol cyfrwng Saesneg wedi threfnu yn y Fenni ym 1769 trwy nawdd Rachel Price er enghraifft. Ac mi roedd na nifer o fenywod yn noddi ysgolion, yn aml ar lefel lleol, a mae hynny'n rhywbeth ychwanegol i'r mentre mawr fel gwaith yr SPCK a'r ysgolion cylchynol. Mi fydde nifer o wragedd bonheddig yn gadael arian ar gyfer addysgu plant tlawd. Felly roedd addysg at ddibenion crefyddol yn elusen oedd yn amlwg yn denu sylw llawer o fenywod.
Ond yn ogystal â sgwrs, mi fydde rai ohonyn nhw yn dysgu yn yr ysgolion cylchynol. Nawr, gweitha'r modd, does dim restr yn bodoli sy'n rhoi enwau athrawon yr holl ysgolion cylchynol a gynhaliwyd rhwng 1737 a 1779. Yr unig ffordd o adnabod unrhyw un o'r athrawon mewn gwirionedd yw cyfeiriadau atynt yn y tystlythyron anfonwyd at Griffith Jones a Bridget Bevan dros y blynydde. Roedd casglu'r llythyron hyn yn rhan o ymgyrch Griffith Jones i argyhoeddi cefnogwyr nad oedd yr ysgolion yn fagwrfa i fethodistiaid, anghydffurfwyr, anwaried nac anghredinwyr. Fe bwysleisid felly y cysylltiad â'r eglwys, gyda chanran go uchel o ysgolion yn cael eu cynnal yn festrioedd eglwysi ledled y wlad. Y disgwyl amlwg hefyd oedd y bydde'r athrawon yn cydweithredu gyda'r clerigwyr lleol ac yn mynychu gwasanaethau'r eglwys. Gofynnwyd i'r clerigwyr neu rai o'r uddeilied sylweddol y plwyf i yrru gair i ddweud a oedd yr athrawon yn gwneud eu gwaith yn ddiwyd. Mae diligent yn air sy'n cael ei defnyddio yn gyffredin iawn yn y llythyron hyn. A gellu tybio i bod hefyd yn cael cais i adrodd am ymddygiad yr athrawon, oherwydd ceid sawl cyfeiriad atynt yn byw bywyd i lychwyn a diwio tra yn yr ardal. Disgrifir Mari Ifan er enghraifft fel wraig glawd, ond of unquestionable character, sober life and conversation. Mae byhithau'n cynnal ysgolion yn ardal Coeti a Llansanffraid ar Ogwr yn Sir Forgannwg rhwng 1758 a 1773. Nawr bydd y detholiad o'r llythyron hyn yn cael ei cynnwys yn yr adroddiad blynyddol ar yr ysgolion, y Welsh Piety, a wnaeth ymddangos o 1737 tan marwolaeth Bridget Bevan. Ac wrth fynd trwy'r holl lyfynnau, fe ellir dweud gyda sicrwydd fod tua 20 o athrawesau wedi cynnal o leiaf 32 o ysgolion. Nawr wedi clywed bod yna filoedd o ysgolion wedi bod, mae'r nifer man yn ymddangos yn isel iawn. Ond mae'n bosib bod yna cryn dipyn mwy na hynny na sy'n hysbys i ni. Oherwydd nid oedd pob plwyf yn anfon llythyr bob blwyddyn yr oedd ysgol yn y cyfuniau. Nid oedd pob llythyr yn ymddangos yn y Welsh Piety, ac nid oedd pob llythyr yn enwyr unigolyn, neu hyd yn oed yn egluro ai athro neu athrawes oedd wrth y gwaith. Felly mae'n bosib iawn bod yna ragor nad oes modd i ni wybod amdanyn nhw. A weithiau yr unig arwydd sydd gyda ni, mae menywod oedd yn dysgu yn yr ysgolion, oedd cyfeiriad at ysgolfeistres, ddienw, yn hytrach nag ysgolfeistr. A dyna geir yr enghraifft ar gyfer ysgol Llanegwad yn Sir Gaerfyrddin ym 1750. Ysgolfeistres oedd yna, ond does dim sôn am ei henw hi. A mae gofyn cadw llygad barcud ar y rhag o enwau hefyd, oherwydd ar y degau, she a her yn lle he a his yw'r unig adonhad mae athrawes ac nid athro oedd ar waith. Ac os gwrs mae'r wybodaeth am rai o'r athrawon gwrywedd yr un mor anodd i ganfod ar y degau. I ni'n gwybod fod Morgan Rhys yr Ymynydd wedi bod yn cadw ysgolion cylchynol, ond dim ond fel MR, y cyfeirir ato yn y geirda o'r plwyf lle bu'n dysgu. Ond mewn achosion felly, mae'n bosib weithiau dod o hyd i ffynonellau eraill yn cyfeirio trai'r dynion mwy adnabyddus oedd yn gweithredu fel athrawon yn yr ysgolion. Mae John Thomas Rhedr Gwy er enghraifft yn sôn am y profiad yn ei hunan gofiant, lle sy'n ategu'r ffaith i fod wedi bod yn dysgu yn yr ysgolion. Ond prin iawn fydd unrhyw ffynonellau tebyg ar gyfer y merched hyn. Felly mae'n fwy anodd i ddarganfod y dystiolaeth. Nawr mae nifer y disgyblion yn y gwahanol ysgolion yn cael eu cefnodi yn Welsh Piety, ac mae'n amlwg fod yna dosbarthiadau digon sylweddol gan rai o'r athrawon hyn. Oedd Lowri Owen er enghraifft yn dysgu 78 yn Llanor ym 1774 a dosbarth o 89 yn Abererch ym 1775. Ond gan mae dim ond cyfanswm yn yferoedd sy'n cael ei nodi, does dim unrhyw fodd o wybod beth oedd y canran o ran bechgyn a merched.
ond fe geir digon o gyfeiriadau at y ffaith fod merched yn derbyn addysg yn yr ysgolion, fel bod ni'n digon posib i bod nhw wedyn yn gallu mynd ymlaen i ddysgu yn yr ysgolion nes mlaen. A beth sydd gyda ni fan hyn mewn gwirionedd yw dechreuadau'r fyddin o athrawon benywedd a fydde'n cael eu cynhyrchu yng Nghymru dros y blynyddoedd. Yr holl dame schools yn y 4edd ganrif ar 15, yr holl athrawon trwyddedig erbyn yr 18fed ganrif. Felly does dim ymheuaeth mae dyma un o'r gyrfaoedd proffesiynol cynhara i gael ei ystyried yn addas ar gyfer merched o leia i ryw raddau. Wrth gwrs, i ni'n dal i droi fan hyn ymhlith menywod oedd a rhywfaint o fodd neu fesur o addysg, sy'n cadarnhau mae lleiafrif o fenywod y gallwn ni olrhain ychydig o'i hanes mewn perthynas ar eglwys. Mi fyddai ambell un, a gweddwon oedd yr un fel arfer, yn reoli'r degwm mewn rhai plwyfi yn ystod y cyfnod hwn. A mae'n rhaid dweud nad oes unrhyw arwydd i bod yn well nac yn wath na'r gwir o ran derbyn y degwm a thalu clerygwyr. Fe gwynau Erasmus Saunders yn ei ysgrif ar gyflwr ysgobaeth Tuddewi ym 1721 fod casglwr degwm Llanddowror brefi yn derbyn dros 400 punt y flwyddyn, ond yn talu prin 8 punt i'r curad druan. Fe allid gymharu hynna gyda Mrs Jane Cornwallis a Bermarlais, Sir Gyfyrddin, ar ddechrau'r 19th ganrif, oedd yn talu 8 punt i gurad plwyf eang Talyllyche, allan o'r 100 punt a ildiau'r plwyf iddi o ran degwm. Mae chydig yn well o ran canran na Llanddowror brefi, ond mi oedd Abermarlais yn stad sylweddol, a dwi'n credu falle gallai wedi mynd mor bell a 10 punt y flwyddyn i'r curad. Ond dyna sgwrs un o broblemau mawr yr eglwys ar y pryd, yn wedig yn y de, os gwrs oedd y meddiannu na ar y degwm. A mae'n ymddangos felly i rai boed yn ddynion neu'n wragedd, yr oedd y cysylltiad ar eglwys yn gyfle ariannol. Ond mae'n rhaid ni falle dwy'n i gof fod yr eglwys nid yn unig yn fudiad a gofal ysbrydol, ond hefyd yn sefydliad gyda chefnogaeth y wladwriaeth. Roedd ochr swyddogol felly i ymwneud yr eglwys a'r bobl, enghraifft pan ddeuai'n fater o brofi ewyllus yn llys yr eglwys. Mae ewyllysau yn gallu cynnig ychydig dystiolaeth o grefydd pobl y cyfnod, os oeddent yn gwneud rhyw fath o ddatganiad o'i ffydd yn eu hewyllysau, neu os byddent yn gadael arian at achosion neilltuol. Ond eto gyda'r ffynonellau yma, ar efynnau mwyaf cyfoethog yn y gymdeithas sy'n ymddangos. Weithiau serch hynny fe gliwn ychydig o lais awerin bobl yn y dogfennau hyn. Yn achos menywod, byddai gwragedd priod heb yr hawl gyfreithiol i berchen ar eiddo yn ystod y cyfnod hwn. Felly dim ond merched di-briod a gweddwon a fydde'n llunio wyllus fel reol. Ymhlith y rhain, yr oedd Jane Morgan o Aberporth a fu farw heb blant ym 1718. Mae'n amlwg nad oedd hi'n hynod gyfoethog, ond fe ddewisodd hi adael 10 swllt i dlodion plwyf Aberporth. Dim cweit yn hatling y weddw, ond heb fod ymhell o hynny. Ac i 3 phlentyn i chwaer, gadawodd hi the heifer and all the sheep on my mark to help bring them up in the fear of God. A man arwydd yna o ryw fath o ymlyniad crefyddol ac awydd i weld hynny'n parhau i'r genhedlaeth nesaf. Na mi roedd profi ewyllysau ymhlith busnes mwyaf cyffredin llusoedd yr eglwys erbyn y 19th ganrif. A rhaid dweud fod dylanwad y llusoedd wedi lleihau'n ddirfawr ers dyddiau diwygiad yr 11th ganrif ar 15, neu hyd yn oed dyddiau erlyd Catholigion ac anghyffurfwyr yn yr ail ganrif ar 15. Nid oedd fawr o atafeili eiddo am beidio mynychu gwasanaeth yn digwydd bellach, bod ambell unigolyn yn dal i gael ei alw o flaen y llys yn beidio mynychu. Ond os gwrs roedd angen prawf o gymuno yn yr Eglwys Anglicanaidd o hyd mwyn medru dal unrhyw fath o swydd gyhoeddus a mynychu prifysgol. A mae haneswyr yn dueddol gytuno fod ychydig fwy o ryddid gan fenywod yn hyn o beth, oherwydd nad oedd llawer o obeth iddynt gymryd rôl gyhoeddus, felly llai i golli wrth beidio glynu wrth yr eglwys. A mae'n bosib mae dyna un o'r ffactorau sy'n helpu esbonio cefnogaeth menywod i angydffurfiaeth a methodistiaeth. Yr awgrym yw falle nad oedd ganddyn nhw ddim yr un ymlyniad dynesig, sifig at yr eglwys a oedd o bosib gan ddynion.
doedd dim modd iddyn nhw fod yn wardyniad eglwys, enghraifft, nac yn oruchwylwyr deddf y tlodion yn y plwyf. Ond, fel yn gweud, yn gyffredinol mi roedd cysylltiad yr eglwys a'r llysoedd ar ôl y llysoedd yr eglwys yn edwyno erbyn y cyfnod yma. Chydig iawn o obaith oedd erbyn canol y ganrif i fyny fenywod neu ddynion i ymddangos o flaen y gynulleidfa gyfan ar y sil i ymddeheuro'n gyhoeddus am unrhyw gamweddau moesol. Felly roedd y wedd yna ar weithgarwch yr eglwys yn diflannu, gyda mwy a mwy o blwyfolion yn troi at achosion anghydffurfiol a'r seiat fethodistaidd, oedd ei system disgyblaeth ei hunan. Nawr, dwi wedi osgoi trafod y menywod ymhlith y Methodistiaid. Er ei bod gan amla yn parhau'n aelodau o'r eglwys, hyd at yr amwahanu a ffurfio enwad y 1811. Yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15, y gred fyddai mai gwendid yr eglwys oedd wedi gyrru y menywod hyn i freichiau'r Methodistiaid. Derbyn hyn mae gwendidau a chryfderau'r eglwys yn cael eu pwyso eu mesur yn fwy cytbwys. A bydd y rai haneswyr yn dadlau'n gryf fod unrhyw ddiwygiad yn y 19eg ganrif yn cychwyn yn yr eglwys gyda gweithgarwch clerygwyr fel Griffith Jones a Daniel Rowland. Ar yr un pryd mae'n anodd peidio dod i'r casgliad fod y menywod a ymunodd ar seiadau Methodistaidd a'r tai cwrdd anghydffurfiol yn chwilio am rhywbeth ychwanegol i'r hyn a gynigiwyd yng ngwasanaethau'r eglwys. Mae hanes Ann Griffith yn cael ei siomi gan ateb ysgafn curad anffodus yn enwog, ond bydd yn anheg iawn i farnu holl glerygwyr yr eglwys ar sail hynny, a mae'n siŵr fod y math o gyngor oedd yn cael ei roi wrth gwrs i blwyfolion yn ymrywio cryn-dipyn yn ôl yr unigolyn. Byddai hefyd yn hollol anghywir i ddadlau fod Methodistiaeth ac anghydffurfiaeth wedi agor y llif ddorau o ran cynnig cyfle i fenywod i gyfrannu at fywyd ysbrydol a chyhoeddus. Ond roedd cyfle i gyfrannu drafodaethau'r seiat a'r gymdeithasfa mewn cylchoedd ychydig mwy preifat nad oedd y reidrwydd ar gael mewn unman arall. Roedd y syniad o fenywod yn gwneud mwy na hynny gan fentro pregethu'r gair yn llawer mwy dadleuol. Cytunodd John Wesley y dylai ambell i ferch pregethu, os oedd ganddynt yn extraordinary call chwedlynta. A dyna mewn gwirionedd oedd yn cael i ddefnyddio gyfiawnhau unrhyw fath o weithgarwch y tu allan i'r eglwys, gan leigwyr a lleu gwragedd, y gred fod yr ysbryd yn ei galw. A byddai'n fwy anodd y lawer i ddadlau hynny yn achos menywod. Efallai bod tawed eich gwragedd yn yr eglwysi yn orchymyn a llai o rym y tu allan i furiau'r eglwysi hynny, ac yn haws i osgoi i ryw raddau. Roddwyd cyfle i ambell i ferch eithriadol ymhlith y Methodistiaid, fel Elizabeth Thomas ym 1741 a Jane Owens ym 1770 i lefaru yn y seiadau. A mae lle gredu fod y ddwy wedi cael ei beirniadu'n hallt am hynny, gyda Jane Owens yn cwyno bod ei chymdogion yn Nolgellau yn poeri arni ar y stryd. Felly pryn oedd y menywod oedd yn cael cyfleoedd felly. Ond fe gei rai enghreifftiau o fenywod ymhlith y Methodistiaid oedd yn cyfrannu drwy helpu ar yr ochr ymarferol o drefnu teithiau pregethu a darparu bwyd a llety ar gyfer ymwelwyr a ddeiant i gyfarfodydd pregethu a sasiwn. Roedd rhywun fel Catherine Pugh, morfa bach cydweli, yn amlwg yn bwysig iawn yn rhyfiadur mudiad yn lleol, a byddai gwragedd fel hyn yn help mawr i gynnal gweithgareddau lleol. Eto, gwragedd ffermydd sgweddol sylweddol a'i merched oedd y reini oedd yn gwneud y cyfraniad mwyaf amlwg fan hyn, am y resymau naturiol fod ganddynt y modd a'r lle i gynnig aelwyd a lloches i'r mudiad a'i gweithgareddau. Ymhlith y Methodistiaid a'r anghydffurfwyr, roedd grwpio ar heinau canol hyn yn magu nerth a dylanwad, ac roedd hynny i raddau yn cynnig cyfleoedd i'r menywod yn ei plith. Mae'n bosib i bod i ryw raddau'n derblygu'r un duedd tuag at roi nawdd elusennol diwiol a welid gan rai o'r menywod bonheddig a fi'n gyfnogol i'r eglwys yn y canrifoedd cynt. Ond mae twf yr heinau canol yn un o agweddau mwyaf pwysig yn y 19eg ganrif yng Nghymru. Proses araf iawn felly, proses i ddal ar waith, oedd newid y traddodiad o ran perthynas menywod ac enwadau crefyddol Cymru. Ac mae'n anodd osgoi'r duedd i gysylltu'r gwragedd a gweini wrth y byrddau.
ond mae yna hefyd dystiolaeth sy'n awgrymu fod yna ar adegau ychydig gyfle am rhywbeth mwy na gweini a gwenni'n unig. Mae'n sicr, roedd y gwragedd i gyd ddim yn gwbl fyd. Dwi'n credu bod yr amser wedi prysuro a mae'n well i fi tawelu am mynd yn fyd fyna hefyd. Wel, mae'n draen i bod chi'n gofod mynd yn fyd, Eryn, os ydych chi'n ryndon chi am oriau to, os wedi bod yn hanes hynod o ddifyr, felly diolch o galon i chi am hwnna. Dwi'n gwybod bod ni'n llif o gwestiynau to, felly bod nhw'n aros am y cyfle mwy anffurfiol ar y diwedd. Mae gen i un cwestiwn bach, a cwestiwn bron o bod fel ynglyn â gwrth hanes, os ydych chi'n sôn am hynny. Mae'n dristwch mawr, dwi'n siŵr byddwn ni gyd yn cytuno bod achos Griffith Jones a'r ysgolion cylchynol wedi edwyno ar ôl ei farwolaeth, ar ôl marwolaeth Bridget Bevan a'r dadlen ynglyn â'i hywyllus hi. Tybed beth fydde wedi digwydd? Tase'r arian wedi cael ei ryddhau yn syth ar ôl ei marwolaeth hi, a'r achos falle wedi lledu mwy allan o'r deorllewin a'r canolbarth i rannau eraill o Gymru. Falle pwy a wir beth bydde'r hanes wedi bod. Chybod, ni'n ateb mewn ffordd, ond... Ie, mae hwnna'n ddiddorol wrth gwrs, achos fydde wedi bod yn braf i weld ysgolion yn cael eu cynnal, achos beth i ni yn gweld yw tipyn bach o dip fel petai o ran llythrennedd wedyn. Ond wrth gwrs, oherwydd hynny, i ni'n gweld dyfodiad yr ysgolion Sul. A Thomas Charles yn gweithredu geisio gwneud rhywbeth i lenwi'r bwlch. Felly, petai'r ysgolion wedi cario ymlaen, mae'n bosib falle na fydde ddim gymaint o angen yr ysgolion Sul, a gallwch chi ddadlau bod yr ysgolion Sul wedi gwneud cyfraniad eang iawn hefyd erbyn y bedwaredd ganrif ar 15. Felly, mae yna barhad, mae yna rhywbeth o linyn y parhau gyda Thomas Charles, wedyn yn ceisio sefydlu ysgolion Sul mwyn parhau gyda'r traddodiad. Gwych, mae'n dda cofio hynny. Mae cwestiwn hefyd wedi dod i fewn yn hytrach yn mynd ymlaen mewn hanes i'r cyfnod wedyn, ond mynd nôl, a mae Manon yn gofyn hyn, oedd canrifoedd blaenorol yn rhoi mwy o gyfleoedd i ferched? Mae'n meddwl yn benodol am y seintiau neu beirdd fel Gwerfyl Mechain. Mae hwnna'n ddiddorol iawn. Mewn ffordd, wrth gwrs, gallwch chi ddadlau bod yr Eglwys Gatholig yn cynnig cyfleon i ferched fel lleianod i redeg lleiandiau ac yn y blaen, ond fel arfer oedd angen bod a chysylltiadau teuluol eitha cyfoethog cyn bod rhywun yn gallu magu'r math yna o ddylanwad. Felly oedd yna gyfleon cyfyng unwaith eto, ond yn aml gyfer menywod oedd a thras ag arian y tu cefn iddyn nhw. Mae ddiddorol o ran y seintiau, wrth gwrs, hefyd, mae'r reini'n aml, wrth gwrs, yn derbyn y math o safle ar ôl i bywyd eu hunan ac ar ôl dioddefent ac yn y blaen. Ond eto, allwn ni weld yn pob cyfnod mewn i'r ganrif ar 15 a 19 ganrif, bod yna ffordd falle i fenywod i gael rhyw fath o ddylanwad trwy honni i bod nhw'n broffwydi, bod gyda nhw rhyw fath o gallu cyfryniol, bod nhw'n rhyw fath o negeseuwyr ar ran Duw. A mae hynny'n agwedd ddiddorol hefyd, falle, bethau fel Mari'r Fantell Wen ac yn y blaen, hynny yw, oedd yna hefyd rhyw fath o barhad i'r math yna o weithgarwch, ond mae hwnna'n yn gwestiwn falle sydd angen mwy o drafod na hynny. Siŵr, a hefyd, chi'n meddwl am rai o'r seintiau a'r rai gyda tuedd cyfriniol, weithiau'n gofyn cwestiynau anodd am yr eglwys fel sefydliad ac yn chybod rai yn oedd yn Aberdesef falle'n herio esgobion a chybod yn gymeriadau go gryf ac yn medru cynnal urddau dros nhw eu hunain. Felly mae'n hynod ddiddorol. Wel, dwi'n credu bod rhaid i ni dod â'n sesiwn ffurfiol ni ben mewn munud. Cyfeirio chi, Eryn, y tua diwedd eich anerchiad am sôn am y methodistiaid. Dylen ni fod wedi sôn, wrth gwrs, ar y dechrau, o'n i mor awyddus i ddechrau'r sesiwn, bod eich cyhoeddiad diweddarach chi yn benodol am y methodistiaid, the Welsh Methodist Society, Early Societies in South West Wales, 1737
to 1750. Felly bydd cyfle a ryw adeg arall mewn achrysur arall i'ch gwahodd chi siarad am y pwnc hwnnw. Yn yr amlwg, mae'r hanes yr eglwys a hanes y Methodistiaid cynnar yn plethu yn y cyfnod yma ac yn dadlau ei gilydd hefyd. Ond mae'n dda i chi, os ydych chi ddiddordeb yn hwnna, mynd ar ôl y gyfrol honno. Eto fel cyfrol Densil, siŵr mae'r gael yn eich siop lyfrau leol. Dwi'n gwybod rhan fwyaf o'r sesiwn heno wedi canolbwyntio yn Siroedd y De Orllewin. Ni'n mynd i'r gogledd nawr i Sir Fôn i'r barchedig Angela Williams i ddeu gair o ddiolch ar ein rhan ni. Diolch, Angela. Diolch. Wel, yr Athro Densil Morgan, beth allwn ni ei ddweud? Heblaw eich bod chi'n parhau i feddu ar y doniau i ysbrydoli, gwrandawyr cynulleidfa neu fyfyrwyr yn llwyr. Rydych wedi dod o dylanwad ac etifeddiaeth Griffith Jones Llanddowror ar SPCK i'r amlwg. Ac rydych wedi ein hatgoffa o'r dylanwadau cadarnhaol y maent wedi cael arlunio ein cenedl. Ac, wrth gwrs, trwy achub eneidiau. Efallai bod hefyd wedi cynhyrfu ein hymwybyddiaeth i feddwl tybed pwy yn ein hamser ni sy'n cario'r faner i ymarfer gofal ein Gwynllan a chyfrannu'n rymus at iaith, hanes a diwylliant Cymru ac yn gwefreiddio pobl yn y ffydd. Felly, ar ran pawb yma heno, diolch o waelod yn cael hwnna am ddarlith wefreiddiol. Sy'n mynd ymlaen at Dr Eryn M. Wel, diolch am fewnwelediad hynod o ddiddorol i Gyfraniad y Chwiorydd Menywod yn yr Eglwys Anglicanaidd yn y 19fed ganrif. Mae'n ymddangos i mi fod y menywod cynnar hynny wedi chwarae'r rhan allweddol yn gosod y sylfaeni ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol o ferched, i ymarfer teyrngarwch ac i chwarae'r rhan sylweddol, nid yn unig yn yr Eglwys Anglicanaidd, ond ym mhob agwedd o fywyd yn y canrifoedd dilynol. Mae llawer wedi newid ers hynny. Ac rydym yn gobeithio ac yn gweddio bydd bodau dynol o bob rhyw yn parhau i gael ei gwerthfawrogi yn y dyfodol, ac y byddant yn cydweithio ac yn dangos parch a chariad Cristnogol tuag at ei gilydd wrth sicrhau gofal ein Gwynllan, trwy addysgu ar hanner newyddion da o'r Efengyl ac o ganlyniad yn achub eneidiau ac yn datblygu ffydd yn ein gwlad. Unwaith eto ar ran pawb yma heno, diolch am ddarlith wych ac am ein hysbrydoli i ymgysylltu ag iaith, hanes a diwylliant Cymru. Diolch o galon, Angela, ni ddiolchgar iawn i chi am fynegu'n diolch a gwneud hynny mewn ffordd mor hiadl. Diolch o galon i chi am wneud hynny. Cyn i ni orffen y ran yma'r sesiwn, y sesiwn ffurfiol sy'n cael ei recordio, gallai goffa chi ein bod ni'n parhau mis nesaf gyda'r ail sesiwn yn y gyfres ar yr 20fed o Hydre, nos Fercher yr 20fed o Hydre. Bydd dau arall yn anerch, yn gyntaf Dr Rhiannon Evans, yn treithi ar y canu rhydd canganeddol a'r carolau plygain a haf yn arbennig, felly paratoi ar gyfer tymor y plygain fydd yn prysuro ato ni fuan ar ôl hynny. A Dr Rhiannon Griffith yn sôn wedyn am Anglicaniaid a'r emyn yn yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif. Felly, siŵr bod ni'n edrych ymlaen yn arw a treini. Cofiwch ledaenu'r gair a annog pobl eraill yn lleol neu ble bynnag chi'n cysylltu nhw trwy'r cyfryngau cymdeithasol i ymuno ni bryd hynny am y modd cofrestru ar gyfer y sesiynau hynny yn awr. Cyn i ni gloi'r ran yma, dwi eisiau diolch i bawb sydd wedi bod yn y cefndir yn gwneud y trefniadau ymarferol o flaen llaw, a heno wrth gwrs wrth sicrhau bod yr ochr dechnegol yn gweithio mor dda. Hefyd diolch i Siôn Aled am gyfieithu, a dwi'n siŵr bod y rai sydd wedi bod yn gwrando ar y drafodaeth heno trwy gyfryngau Saesneg wedi gwerthfawrogi hynny yn fawr, felly diolch i ti, Siôn, am hynny.